nagtingan manen, ti panagdadanggay panakay kaysa kakabsat. Intay ngarut ita ken kuana ipamatmat, ti ayat tay ti tunggal maysa. Agragsak tay itata na ipasngayen, ti maladaga na yanak ti Jay Belen. Intay ngarut agyaman ken agdaydayaw, tasimang bayan ti mangispay. Gaputi na Diyosan apanagayat na kadatayo amin a pinarswa. Imay ngarut ita